yathinjwa yatshiswa itembile, umhlaba wabo wahluthwa, batsala amazwi ku-Isaya 49 verse 14. Thixo usilahlile, Nkosi yasishiya. Now apha kule chapter ivuleleyo apho Thixo uncokola noYeremiya, unyana kaHelekiya. Yes, umprofeti, the major prophet yase-Anatot, umhlaba waseBenjamin. uThixo uyazizoba kuYeremiya, uncokola ke apha kuYeremiya sithi, ndakwazi kwasezalweni ukuthi uzaba ngumprofeti. Apho utsho ngokwakho uYeremiya, umprofeti omkhulu waseNot, uthi ubonakele, unika ubungqina benceba kaThixo, unika ubungqina benceba kaThixo. uThixo othanda umntu wakhe, kungekho nto ibhetere umntu wakhe emenzele yona, kodwa uThixo ahlale kumntu wakhe. Njengoba nisazi ukuthi singababhatyazi, kodwa uThixo ahlale kwinceba yakhe, umbhatyazi wakhe amdalileyo. Sithetha ngoThixo njalo apha. Now uThixo uvula inhliziyo yakhe kuYeremiya, athi ndikuthandile ngothando olungunaphakade, ndikutsalele kum ngobubele obungunaphakade. Apha siyabona ukuba the relationship between us and the Lord ayiqali kwizinto esithe samenzela zona uThixo, kodwa iqala kwizinto uThixo athe wasenzela zona. Nokuba singaphosisa, silahlekane nendlela yakhe, kodwa yena uphinda sitsale ngofefe lwakhe. Thixo banenceba engazange iphele, obuya sixolele. Ngaphambi kokuba sithi Nkosi ndicela uxolo, yena sele sithandile. Olu lolobabalo luthiwa yi-pregnant grace. Ubabalo luza ngaphambi kokuba sikwazi nokuphendula, nokuba sikwimeko ezimbi kangakanani na, nokuba iimeko zethu zibhexa kangakanani na, uThixo akasijonganga njengabalahlekileyo, engasijonganga nanjengabaphambukileyo endleleni yakhe. Uphinda sibuyisele ngeswazi leBhayibhile endleleni yakhe. Sithetha ngalo Thixo njalo apha. Ungasilibalini ngawalibalika namadinga ethu. Akulo mbeko yakho egexayo, Thixo uyayazi, uyidale ngamabomi. Ntona nje uvavanye ukholo lwakho lokuba uzawuthini na xa ukwimeko okanye kwisituation enjalo. Uzawubheka phi na, ngabe uzamlahla ushiywe zigidi uphume ngomnyango, ngoba kaloku the situation ikubeka kwimeko entokuba now you need entoba ufise yona yodwa. Sibeka kuloo meko apho uThixo, sibeka kuloo meko apha uThixo yoba baloba wasithanda singamazi, wasifundisa ukumazi. Ingaba na siseza kumazi, ingaba na ekumazini kwethu sizamlahla na. NguYesu Kristu Nkosi yethu.